Toupa'n hong itna ka ngaihsut sut chiangin, lian lua thuk lua ngaihsutna'n chin zou kei. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Toupa'n hong itna ka ngaihsut sut chiangin, hong phawk tham di, kei in mangngilh lel ka hia. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Khentuam a neilou Pa'n hong itna lian lua, deidan ka neilou, kei a ding nangawn kichi. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Toupa ka nunna ka ngaihsut sut chiangin, hong phawk dingin ka nunna'n chin zou kei. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Toupa ka nunna ka ngaihsut sut chiangin, hong phawk dingin pilna in chin zou kei. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Khentuam a neilou Pa'n hong itna lian lua, deidan ka neilou, kei a ding nangawn kichi. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Hong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh, lian lua zaih lua hong itna. Migiloute bawlsiat thuakin, sisan naisan toh kidimin, huh ding neilou mi pakhat lampi a om. Siampi lianpa'n hong muh chiangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong dawn louin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmoh bawlsiatnate thuakin, huh ding neilou lampi ah na puk hun chiang, na muante'n hong kimuhmoh bawl, na lamette'n hong taisan zong, nang hong taisan lou, hong nusia lou khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun leh zanin louh hun chiang zong hong nusia lou. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sungkal nangawnin, vantung miten hong ching ding a, na khanlawh chiang zong na pai nang hong hilh ding. Gimin tawlin na pah hun chiang, muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun leh zanin hong kem a, i phawk khak louh hun chiang zong hong nusia lou. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Na nat chiang hong damsak ding a, na dah chiang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun chiang hong thakhauhsak ding a. Na lungkhamna khuampi khempeuh, lametna kongpi suaksakin, na galte mai ah gualzawhna hong pia ding. Aw, tua in hong it Jesu hi, sun leh zanin hong kem a, i phawk khak louh hun chiang zong hong nusia lou. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Na nat chiang hong damsak ding a, na dah chiang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun chiang hong thakhauhsak ding a. Na lungkhamna khuampi khempeuh, lametna kongpi suaksakin, na galte mai ah gualzawhna hong pia ding. Aw, tua in hong it Jesu hi, sun leh zanin hong kem a, i phawk khak louh hun chiang zong hong nusia lou. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi, sun leh zanin hong kem a, i phawk khak louh hun chiang zong hong nusia lou. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Lampi a bawlsiat thuakin, liam leh bai in i puk chiang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Itna sisan hong luangin a hon tan ta. A tan hon bawl lamdang e. A tan hon bawl lamdang e, a hon itna. I Toupa hon itna lian in a lawm lou. Hoihna khat zong neilou i hi lai. Itna sisan hong luangin a hon tan ta. A tan hon bawl lamdang e. A tan hon bawl lamdang e, a hon itna. Ka sisan hi ka lungnop a kimna. Ka sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a din aw ka damna tua sisan hi. Keimah ut a na om in i leng zel a. Amah i heisan lai a hon it pa. Lampial san a i om zong hon it lai la. Toupa it bang itna dang a om lou e. Ka sisan hi ka lungnop a kimna. Ka sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a din aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin lou a hon thuak a. I mawhna liamte a damsak ta. Aw mi teng dia hinna lui a hong luang a. A dawnte din damna lui a hong hita. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a din aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a din aw ka damna tua sisan hi. Kei a din aw ka damna tua sisan hi. Hinna hong pia ka Toupa hong it in. Mangthang lungngai ka vai lai in. Lunglai gil a ka muanna nong pia a. Muanna tui bang a hong luan a. Hinna hong pia ka Toupa. Tanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang toh om leng ka lungnuam hi. Suan ding omlou, ka hoihna zong omlou, nang toh om ding ka ching zoulou. Hi zong Toupa, hi zong Toupa, na itna aw nem toh kong it chi in na hong sam lai. Itna hong pia ka Toupa aw, nang lou muanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang toh om leng ka lungnuam hi. Keimah lampi ka tung zou. Ka lunggel leh ka ngaihtuahna Toupa nang hi. A ching zou ding ka hi. Keimah lampi ka zui khempeuhte leh, ka lunggel leh, ka lunggel leh ka ngaihtuahna, Toupa, a ching zou ding, Toupa, nang din a ching zou ding omlou. Hi zong kong it ka ta nong chi. Amen. Itna hong pia ka Toupa aw, nang lou muanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang toh om leng ka lungnuam hi. Itna hong pia ka Toupa aw, nang lou muanna ding ka nei ngei dia. Nang lou muanna ding ka nei ngei dia. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang toh om leng ka lungnuam hi. Lungngai hui bang ka mauna sim lei a, nang toh om leng ka lungnuam hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngailua kisa in, misite phong ding chin ka um hi. Mitphiat sung kikal in a, vantung hong kek ding a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Mualsang tung khat panin Toupa van ka tou a, huan pak silmi nih in nungzuite hehnem hi. Lungzuang kha peuhmah kei un, tua kila tou Jesu in, van a ka na mu bang un hong kum kik ding. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngailua kisa in, misite tung chiang in a lawmna tua gam pha, tua gam pha, a i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong. Mual lam ah, nitaklam dak 2 in a, hun khat kinei lai ding, Dualka ah. Ahihmanin, ken thumna kong nei dia, i takai program pen ding maw. Pa Pasian, ka maban hunte khempeuhte uh nangma khut ah hong kikensak in leh, i chiang nong vualzawlpihnate hangin lungdam thu hong puak in, i thu teng Toupa Jesu min suan kong thum hi. Amen. Ka nuntakna loupa pak bang, sawtlou chiang bei pak ding hi. Zalmang khua a hong vak chiang a, a mang khin bang lel ahi. Ka kha aw vantung a leng in, hih lei bang kheng lah na hia. Na tawntung khuapi kip suan in, mi siangte khuapi om den. Leitung nuntakna in bang hia, natna leh lunggimna bek, nopsak leh lungdamna khempeuh, loupa pak bang lel ahi. Ka kha aw vantung a leng in, hih lei bang kheng lah na hia. Na tawntung khuapi kip suan in, mi siangte khuapi om den. I lawm dei pai khin sate in, nuam leh lungdam in tung khin. Kumpi tokhom kim ding la sa, i tawntung Toupa phat in. Ka kha aw vantung a Lung hong zuangsak ka et cim lou, leitung lungkham galgam. Nuntak lungkhamna meipi zi, ka kheng ding ka na gam. Leitung lungkham khitui hul di, ka kahna ni hong bei di. Aw Toupa, melmu ka ngak la, bei meng in lei cim ta khua. Kalvari ka kol kiphelna, vantung gam kong kihong. Pai inla ka kha tua mun a, na tawntung gam kimu. Leitung lungkham khitui hul di, ka kahna ni hong bei di. Aw Toupa, melmu ka ngak la, bei meng in lei cim ta khua. Ka kahna khua mial a bei di, Jordan gun gal lam a. Aw ka it ka ngai belte in a omna gam nuam a. Leitung lungkham khitui hul di, ka kahna ni hong bei di. Aw Toupa, melmu ka ngak la, bei meng in lei cim ta khua. Aw bangchi chiang ka tung ding hiam, vantung khuapi nuam a. Sihna gun ka kan khit chiangin, ka na gam ngai kei ni. Tuni'n, i utlouhna mun pen tak leh i kinhek lou lai tak ni, Pasian vaihawmna in sung a hong tung a, i ngaihtuahna, i ngaihtuah sia, i mangin dong pat sia hi leh zong, hichibang mihingte i hinkhua ahi lel a, a hong tung khua a. I it mahmah uh, i lamet mahmah uh, i netpih mahmah uh ahi a. Kung Biaksiam Sote, Siambawi Sote hi. Tangval thumang mel hoih tak. Nu leh pate kinepna, innsung mi kinepna, pawlpi mi kinepna ahi a. Leh zong, i hinkhua uh hi, ei khut a omlou hi a, a hing siampa Pasian khut a i hinkhua om a. Gintak lou leh, i theilou lai tak un, lungmuang tak i om lai tak un hi. Pasian pa in, en i it mahmah bang un, a siampa in bang hi, a it ahi ding a, i theilou kal thak a ding a hong lahsak a. Tuni'n, a lawm a gual, a pi a pu, innsung mi, a ngaina, a tapo in, a thei thei in na i del ua. Siambawi pen hi, leitung nuasia hi ta mai a. Program ah i gelh ua, i tangkim lou maithei uh hi zen, Siambawi. Tana kigelh bangbangin kan sim zual ding a. A tawi kha lou, a tang kha loute a dingin. A min Kungbiaksiam Sote ahi a, a pa min David Sote. Nu min Ngailun Mangte. Pian ni January 20, 1990. November 13, 2012. Unau pasal thum lak pan a upa pen ahi a. A naute tangval Joseph Zamginlian Sote leh tangval Muansuanlian Sote ahi uhi. Amah Siambawi Sote ahihleh BA second year sim lel ahi a. BA a sim kawmkawmin Sanskrit Media Services Gurgaon ah a sem ahi aman. Ziani en zong a sepna va pe hi a, en lang kona tua sia hi chi za ua. Amah pen Pasian a it mahmah khat ahi a, mi maitai thumang mahmah. U zawte leh nau zawte zahtak dan a siam mahmah khat zong ahi hi. Khangnoute sung pan etteh huai mahmah khangnou ahi a. Sep ding bawl ding a kipe khat pou. Hun lou chiah lou a sem tinten in tavuan a zou mahmah khat zong ahi hi. December 19 nitaklam office kai tawp in lam zuan a pai lai in nitak nai 8 pawl in Rajesh Pilot Road Gurgaon ah ama motorcycle toh tuah sia in, tuahsiat tuak in, a it a ngaih lawm leh gual, u leh nau, nu leh pa, pi leh pute nuasia in, hih leitung hong na paisan ta. Bangteng bawl mah sing ama sun nai tawm khat tai di te ni kin bawl tu e. Zuangsak ka et chim lou, leitung lungkham galgam, nuntak lungkhamna meipi zi, ka kheng ding ka na gam. Leitung lungkham khitui hul di, ka kahna ni hong bei di. Aw Toupa, melmu kal ngak la, beimeng in lei chim ta kua. Bangteng hi. A hoih thei bang, a kilawm thei bang leh Pasian mitmuh bang a i zat theihna ding un. Reverend G.K. Samte in a masapen i hun i vaite uh Pasian tungah apna. Kilakna bung 14, 12 leh 13. Tana Pasian thupiak zuite leh Ampan Pasian thupiak zuite leh thungen ni. Mangpa Pasian, mihingte'n sihna leh hinna tungah thu ka nei kei ua, i zong leh na vaihawmnate khat veve ka theihsiam louh tampi a om ding a. Tua kipanin pastorte hiam maw ahihkeileh a khut zang dingte a sem ding lou siah nangman vaisai dia. Himi Siambawi Luangdam Sang, Pa Pasian, kilawm tak leh hoih tak leh lungkim tak a ka vui liam theihna ding un ka hun om laite uh nangma khut sungah ap in, nangma paipihna, nangma ompihna, na khamuanna ngen in, Mangpa Jesu min in ka thum hi. Amen. Kitel a, Siambawi a dingin khat na sa ding. La khat na. Tuin, innte lam apanin program a kigelh bangbang in a zang dingin innte lamte hun i pia. Amau in hahsat dandan uh hi a gen nuam, kizahsak nuam a neih bangbang gen dingin hun. sa in a, tun tak lamet hetlouh pi in a, i hun ka innsung uah, innsung uah mi chizahte, a zakha peuhmahte na hun poimoh tak maite uh akipan, ahihkeileh sep ding bawl ding tampi nei a kawm a, tuate taisan a, ka dahna uh, ka lusunna uh, ahihkeileh ka thuaknate uh thuakpih a, hong dahpih a, hong hehpih ding a hong panpih, hong sahpaknate, hong panpih. Patna ding pen zong ka thei lian kei a. Bang pen gen masa ding ka hiam zong ka thei lian kei a. Ahihhangin a hong gen khak lou zong ana om thei a, ka gen tuantuan khak zong om thei man hangin a, hong na ngaihsiam ding hong gen masa a. Khatna, hong theilou zong na om maithei ding ua. Kei pen, tuni a hong paisan ka tapa upa pen, Kung Biaksiam, ka pa, Siam Kung Mintang, a pa ka hi a. A nu, hong na ding leh, Ngailun, Ngailun Ching ahi a. Chiangin a, Siambawi nuai a, Joseph Zamginlian. Chiangin a, a neu pen, naupang pen, Muansuanlian. Chiangin a, kou kiang a hong om lel. Hiai a nu, sanggamnu Huaipi tanu, Hoihte, amah zong na dinsak hen la. Tua teng pen kou innsung pan hong hi ding a. Tua banah ka sanggamte, tuni'n a Delhi a omte, a hithei teng hong pai a. Ka pianpih sanggam, Kou Biaklun, hong dingsak hen la. Chiangin a, a Bawi, a tapa. Chiangin a Tete. Chiangin a Kou Noel. Chiangin a Kikim. Ngaihching. Tua lam a om a. Chiangin a Sangbawi. Chiangin a Malsawm. Hih teng pen kou ka pianpih sanggam kong chi se ding a. Chiangin a, hiai a nu lam panin a, hiai kou kiang a om, Biakte, amah i lom ta in sa pen a hua teng a, ahi a tate ua, Ruth leh Lianbawi om a, a pasal Mangpi, hiai om a. Chiangin a, hiai a upa pen, a sanggam, a nu sanggamte a upa pen, tanu, Chingbawi. Ahi a. Tua lou a, tuni a, hih teng a hong tel kha thei, kei a dingin a, ka pu taktak, ka nu sanggampa, Delhi mun a kiensak ding a hong pai, hong pai, hong om a, amah zong, omna mun a, hehpih takin a, khut hong na dingsak mai hen. Hiai, Pu Sianmung, ahi a, a lawmnu, Nianglun. Hiai, chiangin a tanu khat om a. Tua teng a om a. Chiangin a, a Siambawi a dingin a, a pu taktak mah, Dalthang, amau innkuan om thei bang, in khut hong lik mai un la. Hiai, amau nupa. Chia Khampite nupa zong. Ahi a, tua teng pen toh kong gen ua dangte pen na hi kei uh. Aw, hiai, chiangin a, a nu a ding a, a sanggam, pasal neihsun, a tanu, Chingmuan om a, Chingmuan hong dingsak hen la. Chiangin a, Siambawi a dingin a sanggamte mah, J. ZCF a Assistant Pastor ahi Nelson om a, chiangin a Phuanching, Jojo, tuate, a diakin a, kou innsung khawng taktak a dang theilou chi nailou na tuate kong gen zualzual khak thei ahi a, kong gen khak lou mai leh, nong theihsak mai di ua. Na theih, i theihsa leh zong thak a kong gen thak hi chin. Siambawi, zan tak thu om mai na, tong chi khat, a mizia pen, keimah a ban pen. Tuni ban pen ka gen hangin a, ka mai ah, ka tapa om nawnlou, kiang a gen ding ka hih man hangin a, tawm chi khat, a mizia khat in kong gen nuam a. Amah pen mi pau tawm mahmah ahi a, i thei chin ziak ding ua, gam tam lou ahi a. Tua bek tham lou in a, pau hetlou kawmkawm in ahi, innsung a khual mahmah mai a. Na khat peuhpeuh a pen a, kei, a nu, dong lou in ahi, tu tan a kha lou kum 2 a lak hangin a, pe khat zong amah thu in a zang ngam nai kei a. Kha lou hong lut phet in a, pa, i zang lut transfer ding e, a chi a. Tua khit chiang a, a deihna om ai leh pa hi zah ka deih chia ka leh transfer nuam ahi a. Tua zah pa in a, hong leh hi in hong la zah pa in a. A nau in zong mahmah mai a. Tua mah bang in a, a hihtheihna lamlam ah, amah hong kipe a. Saptuam sung hi ta leh, pawlpi sung. Tua mah, amah zong a pan theih zah pang in a, hong om a, innsung a ding a ka muan mahmah ka bulpi khat hong suak tou pan pan ahi a. Ahi hangin a, ei sangin a, hong it zaw, a it zaw leh amah, pa, Pasian tuni in a, amah leh a tawldam ding a hong laksak ahi in a, amah ka gen thei kei ua, ka lungdam zaw ua. Mite'n a, a tate uh, a sanggamte uh, a nu a pate uh, a luang zong mu lou in a, mu leh kheh kim lou na mu mahleh, kou, ka tapa uh, mu leh kheh kim tak in a ka mu thei ua. Mel ka net lou na ka muhna ua hi Pasian min ka phat uh hi. Tua kawmkal ah, zan a thu gen ding a. Tua mai in a hi, amah zong ka ngaihsut chiang a hichi om hi dia ka thei a. Siambawi pen diktak in a, man kilak, innkuanpih toh, nu leh pa toh kilak hi, a ut lou lawmlawm kholte ahi kei a. Kila ding chih chiang a, ka pute te chiang a hi, a pau lou nang mang te ahi a. Ahi hangin a, i nunglam bang tan hiam a pat in a family photo a chi den a. Family photo hi bangzah hiam ka la ua. A nu damlouh hangin a, ZCF in Advent Christmas zat in zong bang hiam a genpih pen i chih leh. ZCF in panmun kei zong pia a, amah zong a pia a, a naute zong a pia ua. Pa, i vek in a ngen mai ni na, innkuan in a tutung mun khat khawm in a. Zang, tu khawm in a zang ni hong chi. Ahi hang a nu damlouh hangin a, innkuan in a ka zang thei kei ua, tua bang in a, nidang a, a gen ngeilou, a hih ngeilou, bang kong hi in a. Om tou a. A kal a khawng a. Innkuan hi a vei dan hi nidang a vei hi lou na. A vei dan hi lou a. A kal a khawng in a, a sepna khawng pan in a. Text thei zel a, a bang na chi. Chi na, chi khawng in a. Tua chi na. Hi om dan hi. Chi lou, ulai, chi a, ei hang in a, tam na. Tua lam in a ka na ngaihsun tuan kei a, i ka chihna in pen pen, na khat tu ka um ahi ka chihna hi tuan lou in a. Nidang in a hong tung hak chiang in a, ka phone chiang in a, hong tung hak ding ka na tam lua in a, a nu na neksan mai ve ua nou, a chi thei zel a. Zan a a nu na, nai 7 in a, an te a min khin a. A nu phone ti ku te tung ta ua le chi a. 7 leh a kim lak phone in a ka phone a. Pa, hoihte a, ana tuai na, nai ki deuh a. Hong na ngak khun aw, an nek zong hong na ngak khun aw, chi, oh, boy, hong na ngak khun aw, an ka hiu ka chi a. Tua pen ka pa tawh ka hiu tawh na uh, ahi a, zan a nai 7 leh a. Tua khit a man nai 8 a, tua lam pai khia pen uh. Hong pai khia ua, Sohna Road panin Gurgaon Road a hong lut phei uh chiang in a, i chi ding a tua pen, en i mit a i muh man hang in a, i thuzakna ah, piang hoihte toh a nih ua sem khawm ahihna ah, hong kipua ua, i lam a tai pen. Ua tawn kha in a, chiang in a, a balance zou nawn lou in a, hoihte pen a kiang a, a lawn khia a. Amah pen feet 100 val a, a mai lam a kilawn a. Tua bek tham lou in a, a lu in pen, divider pen, a lu in pen pen suk ahi, chi a. Tua mun a, a hoihte nong phone pah a, pa aw, ko siam, nang nawn lou hi hong delh in a chi a. Nang bang ka hi ua, mun tuamtuam ka phone ua. Tuni in a ka lungdamna sawnsawn ni ve, Siam Boi a nunna hong na hawmsak den hi a. A pasal in bel te nang gen khin a. Bang a. Monica om hia le? Monica. Pi takin a Monica mai lam a. Pi takin a Monica mai a lungdam pi takin a ma bua ka. Ka pe in sia la na mo mi na. Lu ka mi na. Ka ba te lo. Pe ni te hia ki mi na ma ku ba na si mai na. A lu ka ba te pe pe na sa ka mi na. Lamka a a va pick up ua, damlou a kim sia, in tan. Taxi lai bang tai, hi ua. Tutung in zong, midang phone ding ka lung amah pen ka lungsim a um ka phone pa, amah zong sepna pan in ei, hi za hi na na det tou pa, ana tung tou pa. Ka lungdam thu thak thak na midangte, ana det te ban amah hi. Ana, det pa man hang in a, ka lungdam thu thak in a, tua ko hi. Tua chi in a, ka tung tou chiang na pen nai kal 2 lam. Nai kal 2 lam hong hi ta in a. Hoihte pen, nang hong sak ahi hangin, ka lungnuam louhna dawk ding hiam a pui a hiam ka chi leh. Hia, life support a kikoih chiang, ka en ding ka chi leh. A tawpna, a pa ka hi ka chih chiang hong en sak ua. Ka et leh, a nak lou chih ka mu pah mai a, a hong nai sak lut pi ua, ka pan in a, a nak lou hi, a kithuah kei a. Tua teng a ka dot chiang a, pa nung sam khia a. A sisang kipon lut ahi. A chi a. Tua teng pen kou zakna leh, ka thu muh dan ahi a. Zan a tua laitakin ahi ka ute, kou Noel te, kou Biaklun te, amau zong. Chiang a ZCF Chairman, Secretary te leh dangdang te'n Lamka hong delh tou in a, kei toh, hia Mangpi toh, a nu toh, Monica toh lawmnu, kou teng bek ka na om ua. Tua laitakin amau kuamah kia ka gen ngam kei a, kei bekin ka gum thuak phot mai a, lungsim thungetna nakpi in ka nei a. Tua teng a ka thungetna tuni in a khat hong gen ding a. Toupa aw, nangman hih ka tapa tuni a ka innsung ah khosakna hong kipan tou nuam tou ding a om pen hichibang a hong laksak. A theisiam lou a, kei a kipat ka innkuanpihte'n kampau nangmah tungah ka kampau kheh khak ding uh hong leng in, chih ka thungetna pen ahi a. Toupa ka ngetna pen ahi a. Toupa'n ka thungetna hong dawng ngei hiam ka chi a. Tua banah thuak zawhna pen ka na ngen a. Nangmah a hong zahlak dekdek zel ua. Ahihhangin a, Toupa'n a hong panpih in a tuni te bang, police station a hih ding te bang pen, a pi om a. Hihte tengteng ka et chiangin a pen, kou innkuan in, ka pilna uh, mite nou hihte nau paite khempeuhte, kong ban zoh hang uh, kong phak zoh hang uh, leh noute thupha ngah ta ding ahi kei ua. Noute na Toupa na it man hang uh, Pasian na it man hang ua, noute thungetsakna hang a, tuni in a ka tapa hi teng a thupi tak mai a koihkhiat theih ding a omna hi ka lungdam mahmah mai a. Hiai ka seppih saptuam sungah, ZCF sungah, ka mission board a ka seppihte hitaleh, ahihkeileh pawlpi a, TCDS a ka seppihte hitaleh, TCSI te hitaleh, ahihkeileh tua chibang in a, a tuamtuamte tungah hi, kuapeuhmah zan nitak a zakha kipan tuni, zan hak a tuni sun, i dong a hong buaipihte khempeuh tungah hi, kou innkuan pumpi sik leh tang in a lungdam thu a thak in a kong puak ua. Toupa'n a, koute tungah na hoihna uh, na mi gitnate uh, a leh zah tampi in a thupha hong piaksak hen chih zong ka ngetna uh, Toupa tungah ka ngetna uh ahi. Den chiang a hih theih ahihleh, hih pen ken zong ka la deih mahmah hi a. Ka pa'n zong a pian, ka tapa in a min a tak pa, ka pa Siangkhum in a deih mahmah. Giatna number, Jordan gun gei a chih pen den chiang a, makaite'n a chih hun a sak theih ahihleh, tua kong ngen nuam a. Tua kawmkal ah hih kou, hih teng a lian pen kou biaklun hih kangvan nuam a. Hih teng a ngaisiam leng la hun kinoh leng zong, aman zong gen nop nei ding a kong a ka gen khak louh zong om ding a, tuate kuan teng a gen leh chih ka ngen ahi. Lungdam e. Ka nau in deihsak takin a, piak sawm in a, kan thu gen a. Na vek tungah ken ka naute innkuan sik leh tang in a, inn lam a om sanggam dangte sik leh tang in a, lungdam thu kong gen a. Chizah dong mai working day a pai khop chih pen, nakpi taka utna leh sawmna nong neih hang ahi chih pen chiang mahmah mai in a, lungdam mai sem uai. Zan nitak in a office pan in a kong tung hak zek a, Suanlian, ka nau Suanlian, hiai ka nau tua pa, tua Siambawi te unau lak a neu pen in a kong phone a, Pa Val, Pa Val, ka pate, ua Gurgaon lam ah ka u Siambawi accident del ding a pai hi chi, ka pa'n hong delsak in chi ve, a chi a. Bawi, bangchidan a chi lou, ken zong theilou, a theih ve ut leh Boihte phone ve, a chi a. Boihte pen ka phone leh kong kha thei zenzen a. Aman, Pa Val, hong pai meng in, hong pai meng in, ahihhang in a, chi in a, a ban a gen thei kei a. Ahihhang in a, chibang a hong beisak, hong beisan pah liang ding pen accident chih khong, trauma center chih khong leh mun tuamtuam khong ah doctors tampite'n hong khoih, hong khoih chiang ua, thungetna toh kipan leh hong dam velval bang tam mahmah zel hi ven. Tuate khong kibang sam lou ding hia chi in a, naikal khat val mawtaw a tai phei pen ka ngaihsun, ka ngaihsun a, kawm in ka thei veve a. Ahihhang in a ka tun chiang in a ana hi het kei a. Hih Siambawi pen in a pa'n a gen mah bang in a, pau tawm leh ngaihhuai mahmah mai tangval nou khat ahi a. Tua chibang a a nute thumang, tua chibang a tangval nou hoih leh, chih mah bang a sum thu bang a a gen chiang a pa'n, zan a bike a paina hang zong a pa kiang ah metro a pai chiang in a, to and fro ah hong man tam mut pah zel in a, tua sang in a, hih bike a pai pen economical zaw hi pa, a chih man a pai ana hi tuak in chin. Thupi ka sa mahmah mai a, a lungsim sung ah. Bangzah tak a nu leh pate financial condition khong panpih ut hiam chih pen a chiang a, pahtak hoih ka sa pen mahmah mai a. Aw leh tuni in a, chizah i pai khawm pen hi, pen hong pai khawm ka chi ding a. Kipahhuai mahmah mai a. A vek tung a, a simsem lou kipahthu kong gen chiat a. Gen ding tampi om inteh, chi kong mai, kong sak ding a. Pa Pathian in a i vek in a, a simna chiat a leh, i kingaihnate, i ki-itnate hong sak semsem hen la, a chi in a, mailam hun, hun hoihte hong pe tou zel ding in a, Toupa Pasian tungah ngen ahi. Amen. Siamboi, kote na, hun kong zat ma un a, Siamboi pa ahi David pianna, Pu Zamu om ahih manin a, amah hong angkhak masa ding, amah a sak pa. Lungdamhuaina, lungdamhuaina, hun tang ding, bang a kingaihsun lou, hun pi in a, hun nong piak chiang a. Ahi a, tua chiang inn lam ah zong, tuni mah in a, a u, TK Muana te in a, a tukhawm neu na ka lam in a, inn lam a omte, tua tak ah zong sunna condolence khat nei ding in a ka lam in ahi. Tua ahih manin a, Siamboi pen kong tun tung August, September kha hiam, ka pai leh, lai na en en in a, amah pen na kam tuam e, ka lungsim ah, hi pa pen puah theih ding dan khat in a om ahi va, chi in a, kei leh kei in a, a pianpih chi sen sen leh a, a nuntaktak ta mah bang a hong bawl thei uh ahi a, thupi sa mahmah hi, chih khawng, tua khawng kong gen ding a, gen ding tampi om lai a, a hinkhua dan uh, a khosak dan khawng uh, Delhi a om zoh zong a sawt ta a, kum 10 val, 20 bang a pha diam a, chi hi thupi kisa tua tek zong. Khenkhatte om zou lou, hong kileh zong tampi om in a, tua pen hi a chihtakna khat uh hi, chi ka record na khat ahi, tua teng gen ning e. Tuni in a inntek pute, amau, Siamboi pute lam pan in a hong ding ka hi a, Siamboi pute chih chiang in a, pianna pu taktak pen Ginkhozam hi in, ka pa Zam, Ginkhozam in a, tanu nga leh tapa khat nei in, tua lak pan in a tuni a hong sia ahi Siamboi nu Ngailunching pen a thumna ahi a. Sorry, ahi a. Tua chiang in a sanggam pasal khat nei in a, pu taktak pasal khat Langkhalian hi in, aman tung a kum 10 hun lai in a bang nusia in, tuni hun in a, inn lam a, a pu tapa hi Zamuanthang Delhi ah pai suk in, tua bang in a, tua tapa khakkiatna hun a zang uh mahmah ahi zong in a, innsung haksatna hang toh pai theilou ahih man in a, tuni in a kei kong ding a, kou ka hi uleh nidang pek in a Seitual a ka om lai pek un a, innkuan khat in om in, tua chiang in a Behiang ah kong om chiang un a, kei ka pa Nengsuan hi in, tua Ngailun pa pen Ginkhozam hi in, pasal khat tuak hi un a, tua bang in a unau piang khawm bang in a, tua bang in a khosa tou in. Tuni hun in a, hih ka tupa pau Siamboi khakkiatna hun ah, hih bang bang ka gen diam chih khong ka lungsim ah om in, ahi zong in a ambial bual in bangteng hitaleh, hih bang in a, Pasian in a, ka sanggam nou uh Ngailun leh David Sote gil sung pan in a thupha piak ka hi. A tapa upa pen tuni in a, khakhe thei ding in a, mi zahtakte hong itpih in, hong lainatpih in, sum leh pai, tha leh zung seng in a, hih bang kalsuannate uah, pute min in a lungdam thu hong puak in, Siamboi min in a, banzal hong khak ing. Ute teng na omna chiat pan un hong ding unla, hi lam hong nai unla. Puanza khat in a i khuh ding a. Tuni in a, tamlou sik a ka gen nop in. Khang nidang in a, upate in a, buai a om khang mengmeng lou. Amah lui lou om bang. Aw chi in a, ana hoih in. Ahi ta zong in a, Pasian in hi sanggamnute uh, innsung a gelna tuam ana nei ahi ding a, hih bangin a khakkhiatna hun ah i om ta a, a koi a bang teng ahi phial zongin a, Siambawi pen Pasian thu lam ah sitna bangmah omlou ding a, nu leh pa a pat ta hi David leh Ngailun tungah thupi ka sakna thu ka pulak a, bek thamlou in a, Siambawi nutsiat hangin a, Pasian gelna ahi a, tua manin a mailam hun ah thupha innkuan sungah hong tung hen la, sumzon paizonna ah, kalsuan gamvalnate ah, tamzaw sem in a Toupa in thupha hong pia hen chih, pute lam panin a, a kilawm, a kituak bangmah ka hih zou kei zong un a, tua kou pute in a ka hih theih tawpna uh puan hong khuh nung. Kou innkuan in zong puan dum khat nong khuh nung e. Siambawi a panin, a pi a panin, a pute a panin hi, mipite in, mipite tung kipahthu gen gen ua, mipite'n Siambawi ki-it a, a kikalsuan ahi chih hi mipi lak ah. First cousin pi ten, um na mun, first cousin pi ten. Sambam pau, ahi, bana, ka first cousin pi Siambawi. Pasal na tungah ka pona pek ma ua. Amah ka itna uh leh ka ngaihna uh, ka lahna diu hi bel khat kong pe ding ua. Hi bel pen ka unau lak ah, amah cousin lak ah upa pen, U Sono mah aman kong pe kha sak ding a, Pu Nou, hiam khat kong lak sak leh. Ma zaw pa kong pe ding ua, ka zaw zaw pen kong hun zaw nang ka ding hi. Ni sa, a zi ni, kino he hu lo ni, dei to in, ti ding a, a bai thei bangin leh, kilawm thei bangin hun sa sawm ding a. A ban ah ZCF te hun ding ahi a, ZCF te hun i pia masa ding hi. Mipi in a kal ah la khat a chai in a pai na gen, Siambawi pu in a tei mahmah. Number 8 na pen i sa kia ding ua. A zahtakhuai, Pastor te, saptuam leh fellowship tuamtuam a makaite hi in a, u leh nau, nu leh pa, tuni a paikhawmte khempeuh, a masa in a i Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka buk chiat ahi. Hang in a kum 20 leh chih khawng khan hoih laitak, thadim laitak, tua kia thamlou a, nu leh pa it a, Pasian it a, saptuam a kizang, pawlpi a kizang khangnou khat hong si chiang in a, a na a, David in a nu Ngailun, tuni'n a pahtakhuai kisa, amau i mi lunglian mahmah, mi piching mahmah hi chih tutungin ka mu khe mahmah mai a, diakin a nu bang mi pautawm mahmah hi a. Ken ka chiamnuih zel a, biakin khawng ah pausak tawm sawm teitei, nuihsak sawm teitei khawng in a hi zel a. Tua chi mah bangin a Siambawi in a nu lam sun deuh in ka thei a, pautawm a. September kha in a inter school sport football tournament, inter church football tournament saina a, John te hi in a, Siambawi te hi leh, Khualpu te hi leh, youth te makaihna in a hong organize ua. Aman a closing function ah makaihna hong la, pau leh thugen hi ana kisin nailou a, pate bang a, a talent khat hilou hi chih ka mu khia. Ahi a, tua ka gen utna hi leh, a nu Ngailun pen sam sam in a, Ngailun om hia, Ngailun om hia chi chi kha in a, a nu'n kei ka hi a, nang na nei kha maw, inn lam ah hoihtak a kigen thak ngai chi chi. Tua chi dan in a, tua ka mit kha tua hun khawng hong mu a, tua chiang in a Lamka khawng ah i kimu a, ahihkeileh auto hong tai hiam khawng a om chiang in zong hi, amah mi hi a khut hiam a, a wave hiam ahihkeileh a mel ah, nuih mel hiam chia hong notice gige khat ahi a, tua ahihmanin a, a ithuai dan, a ngaihhuai dan hi tuni'n a, a thakthak in a ka ngaihsut chiang ka mu khe thakthak, ka mu khe thakthak a, tua chibang in a, amah pawlpi mite, a liante, upate kia hi in a, nu leh pate kia hilou, naupangte nangawn zong ana itpih ua. Kou naute bang in a, tuni bel school kai lou ding, U Siam in hong sisan ahih chiang in a, kou u ahi a chi a, tua chi a naupang lamte bang zong school kai bang ana sawm hetlou mai uh maw. A U Siam a sun hang in a, tua chibang khop a, a neu a lian in a, ana it Siambawi ana hi a, tuni'n a fellowship in kisun mahmah in a, poi kisa mahmah a. Ngaihna din a, a pa'n a gen bang in a, a bawlpa Pasian in a, it zaw, deih zaw phot ahih chiang in a, eite'n bangmah i gen thei om kei a, amah tang a ding ding, amah tang a tapa ahi ding, leh amah tang a a nu leh pate'n a muan bangbang uh a muan theih ding uh, a tate hi tua a om laite bang hong siamtouna ding ahi chih i upna leh i khamuanna hi henla. Tua ahihmanin a tuni'n a hong pai u leh nau a te khempeuh hi Zomi Christian Fellowship min in a, na vek un a, na tung ah lungdam thu kong puak ua, zan a pat in a, thu thei a pat in a hi, kuapeuhmah paikhawm in a, inn ah hi in a, ahihkeileh hang lam ah hi in a, Gurgaon lam ah hitaleh, ana kipeite khempeuh tung ah zong fellowship tang in a, a thakin lungdam thu kong puak ahi. Zan in a tua hospital lam ah a om in a, emergency ah ka va lut a, ka va hon phei leh, ana, amah zong khawk lou a dressing in ana om a. Tua chiang a taksa khong chiang muh chiang a, ithuai lou mahmah mai, ithuai lou mahmah mai in a om a, tua hi tuni'n a tua kan lah a gen theih di dan thei kei a, ken hileh Toupa'n a tuni a lusun mang, lusun a paite khempeuh, vantung Kha Siangthou, khamuanna hong pe chiat henla, Siambawi bang a mite pahtak thei ding leh mite etton tak thei chiat ding in a, a neu a lian Toupa'n i vek un thupha hong pe ta hen. In kong zou ding a, kei ban ah, Ladies Department te hi in a, Mission Department, Youth Department leh Sunday School Department te'n a, amau hih ding bangbang hong hih ding in a, ka ngen ding a. Tua mai in a, kei tate'n zong U Siam min in a, huan khat ka khuh uh tua chih man un amau hun kong pe masa ding a, tua khit chiang Ladies Department te'n zong leh chih a ngen ding. Zot mai in a, ka mangngilh dek tak a, Zomi Christian Fellowship in a, chibang a sihna man nai tuah chiang in a, a sum a galna dan in a, 10,000 a kipe zel ahi a, a lam deuh in a, 2000 na khamsak tou ni a kichi a, 10,000 in 2000, David in a, a pa in a hong la hen la hi, pawlpi galna hi ding hi, chi. Huan a lem buat dan, ngaihsiamna hahsa ka sa, chin thei ka, biak khat ka nei ua, tak ngai ka ding ua. Ladies department te, member te kha hi le, ding ula. Board, ZCF, Delhi Mission Board ten zong ka it mahmah, ka it mahmah. Siampi. Nek leh tak, pa te lah suk in a, a diam phatphat pen ahi a. A dangte'n keu te, ngai keu te, chih na het lou in a, dan lian ka kisa peuhmah ua. Ka itna uh sawm lai, Mission Board member teng pai un la. Huan, seh ni na tua pen Mission Board te i hun pe nai ding hi. Ka dah mahmah ua, a diakin a kou, UPN a ka kineihsak ua, kineihsak petmah ka hi ua. Chairman, youth chairman ka hihna, a lang a lang in a, a poimoh mohna ka sam a, sports um chiang in a, Siambawi chi'n a, ka message zel a, hichu ka bangmah hong nial ngeilou, thumang mahmah, etton tak mahmah ahihman in a, ka it petmah ua, tuni'n a youth department om tengteng, youth tuailai om tengteng, hehpihtak in a hong pai thei un la, pak toh puan in a ka tuam ut ua, ka hon zoh nau hi ding. Biaksang, Siambawi. Pa maimai ka sa. Tuni a kei hong dinna pen hi Sunday school sik tang leh kou innsung sik tang hi ding ka hi a. Tang dang lou in hong pai thei kei a, pai ka sa. Siambawi accident ahi chih ka zak in hi. A masapen in hi ka lungsim ah Joseph a suan leh ni om. Hi bang kong hi leh, Pasian vaihawm ahi a. Pasian in hong laksak ahihleh amah in hi, a hinkhua diu hi, a maban diu hi, aman hi, a theihpih ahi a. Siambawi, ka mitkhang kilang khat pen ahihleh, Christmas khat vei hi nalh deuh in hong kichi a. Siam. Kilawmna sia ka chih leh, nui kawm in khatveivei hi chih ngai hi hong chi a. Hong chibai chin, you know. Chairman pa chih mah bangin hi amah in hi a neu a lian a mu khat taphot hi chibai lou leh a wish lou in hi a pai kei a. Pammaih ka sa a. Kou innkuan in Zokim a pen len toh mahmah, kou innkuan sil an kong pai ua, puan khat kong khuh di ua, aman puan khat hong khuh chiang un, Sunday school teacher sagih laka thum ka om ua, damlou toh inn lam pai toh ka om ua, Sunday school sik leh tang in pak zong kong pe di uh, huai teng toh ka hun a beina hong hi di. Siamboi, tangval fel ta hi a, i chet ua. Siamboi tungtang a, Siamboi a hahna, ti ding a kam khat kam nih ka gen ut chi hi, ka na ni sem khat ka nei a. I believe Mister Ali. I did not have your full name, I'm sorry, Mister Ali, manager. Subscript BDF Sign Services Limited Company, a kichi a Siamboi nasepna mun ahi a. I believe Mister Ali is here. I would request you to come and have your time. Mister Ali nang zoh zou chiang in leh, a lawm a gualte, Eimi Heroes Football Club chite'n zong hi gen nuam ka nei ua chia, amau nang zui ding a. Tua chiang in leh, a min ka muh dan dan a kang hat mai a, kual tha sese lou ka hi a. A kihan masate, a kihan nupiate, importance priority te hi bangmah meaning neilou hi chi thei un leh, a banban a kihan hi a. A thumna, Pastor Langkhogin, Pastor Langkhogin, CBA Pastor in nang zui ding a, eimite zoh chiang leh. Tua chiah prayer cell te'n zong min hong pia ua, tua chiah zillai pawl in zong a min ka na za. Amau teng hi a min ka za, amau hi ka hat bang chan a hi announce tung din, na hun uh a banban in la un leh. Tua mi zou chiang leh a dang individual zong hi, bang i chi de gen nuam nei, gen nuam nei uh mahleh, hun hong in a zui suak ding in i bawl ding ua. Now I call Mister Ali to say few words. I'll be speaking in English. First of all, I'm in training, and we didn't knew much about him. He was referred to us by, and he became a permanent employee with us very quickly. Within, I think, 3 months' time, he was a permanent employee with us. And this year he would have completed 2 years with us, this coming year. And, you know, whenever we had an interaction, I've never seen him, you know, get angry, lose his temper, or even speak to anybody, you know, in a, you know, high tone. He was always calm. You know, I knew he used to work hard because a lot of time he would come back, you know, he would call me up and he said that, you know, there is something, some event happening, I have to go there, there's some event happening, because I was busy there. So there was a, and God give strength to his family to cope up with the situation. And as a company, we'll do whatever we have to, we can to support them. Thank you. I would like to talk about Siamboi, that Siamboi used to play as a centre back for our football club, Eimi Heroes Football Club, and in season 3. And he was a really magnificent, like, very hardworking player, a very young, talented player which we searched and Ka min Samuel ahi a. Zan a Siamboi si chih ka thei a. Ka lungsim a om masa pen pen chu, Toupa, bang dia kei hong la lou a, kei in khel zaw, nu thu leh awi lou, bang dia ka a fel zaw, etton tak unaupa bang dia la chih lungsim a om den, Pathian toh kitawng om den. Chin, ama apat kizilna ka mu a. A fel ziak a, mi'n a it ziak a, hichi tak a mi tampi hong pai a, hon tribute hon pia ua. Tuni amah zan a amah hong si hi, hi a dia kizilna hileh Pathian lam a kineihna hi, hileh a lawmte a, a lawmte lam a pat kan gen ahi. Thank you. Hun pen in a hun tawmchik khat hong pia ka lung a dam a. Tuni kei ka min S. Lamgin Ngaihte, Emmanuel Baptist Church Pastor ka hi a. Emmanuel Baptist Church sik leh tang leh keimah leh ka innkuanpihte tang in a ka itna ka ngaihna uh tuni in a kong pulak hi. Ka zi toh i puan kong khuh ding ua, tua kou hun ka zoh lai ding hi. Kong gen ding a, TCSA Joint Headquarters Delhi, sik leh tang in kei kong gen ding a, kei ka hi leh Kum Siam ka hi a. Tulai tak in a Joint Headquarters a President ka leh lai tak hi in a. Amah zong hiai TCSA Joint Headquarters a a fel mahmah leh executive a zong member khat ahih manin a etton tak ka sa ua. Amah pen ka kithuahna ua a mizia ka muhdan tom khat kong gen ding a. Kam tam lou in a, gamtat lam a mi na a lak mi khat ahi a. Amah pen i zong chi ngei lou in a, na khat, vai khat i gen chiangin a aman a sa a chih leh i a chihna toh kibang chih in a amah pen hoihtak a kithuah ka hihna ua amah mizia hichibang in a tomkim in a kong gen ding a. Tuni in a hi lak a i paikhawmna a innkuanpihte i sunpih mahmah, i dahpih mahmah, a executive member pi ahi, ahihkeileh hiai TCSA Joint Headquarters sunga om member a lem thei teng i paikhawm ding a, hiai tangchin puannak khat kong pe ding ua. Tua pen tangchin i chih pen nidang a sahat, sabeng siam ahihkeileh galhatte kichia in a, tu chiang in a kei ngaihsutna thu khat om in a. Tua pen tu chiang a ding in a gal leh sa ki-ai nawnlou in a, nu pa thumang, pa thumang, tuate pasal pha in a ka ngaihsun ua, tua pen pasal pha puan hong phuh ding hi uh, lawmte pai uh hen la. Tua ki hun zohna hi uh te lungdam hi. Kei ka hih leh Vaiphei Christian Fellowship apat Youth Department Chairman ka hi. Ka min hi leh Thomas ahi. Tuni unaupa Siamboi hi, a chanchin chu kei chun kichian deuh in ka he pua, kichian takin ka he pua. Himahleh hotu lamte haw, i nei lam patte haw i he ua, sun um tak khat ahi, mohpuaknate haw, society sung leh mohpuaknate haw hi kotou zel a, tangval fel tak khat ahi ti thu haw hi i vak het in, a chanchinte haw hi i vak het in, i pona mahmah. Hichun puknatna ziakin bangmahcha bawl thei leh ka nei ding pua a, keu BCF khanglai ten leh puknatna etsakna puan ka hong silsak uh toh, ka hong silsak zoh phat uleh, keimah hun chu hichiang chu hi'n tin, BCF khanglai, BCF kochuam chairman pa leh hong piak in tin, kong thuna chung ning ka tiu in zoh chu leh kei hun chu hichan chu hita na. Kei ka hih leh Khamlian Lang, Memorial Cup Prayer Cell te secretary ka hi a, tuni'n kou zong Siambawi ka itna uh ka latsak ut ziakin, piak theih ka pe nuam ua, Nu Menglun in pang pe ding a, hiai ken nong envelope ah piak ding ka nei a, huai mi kong pe ding ua. Tua ban ah, ka neu lai a, pasal khat in thugen zel khat, tuni bang khat ziakin ka lungsim ah kilou a. Leitung a na dam sawt ut leh gilou in a chi. Huai mi pen ka lung a ngam mahmah tuni. Siambawi pen mi hoih mahmah, mi thunung pen. Pasian in zong a mi hoihte leh mi thunungte it mahmah hi'n. Ei sang a tuni pen, en a taksa hihna i it in, amah mi Pasian in ei sang a it zaw hi'n, huaiziak a lak chi. Huchi'n dan in ka gel a. Amah a itna leh i ngaihnatna te gen ding leh gen seng lou ding hi leh zong, a huchi lam in la zaw leh chi, hong mi kong ka deih ziak a kong gen hi'n chin. Tun Nu Menglun in pang pen la, ken a envelope a family te kong pe ding. Min list in pe teng hi, i zou dan in ka thei a, tun mimal min pe lou, tawmkhat hun ka zang ut chi i um leh, hun tawmkhat i hong ding mimal te a ding. Tuni hi ei Lady Fellowship te a dia hi thawmhau huai tak mai khat ahi ta. Sunday bian ka chiang a hi tangval pau Siambawi kimu nawnlou di hi a. Ka it mahmah mai a, mihing hi koi pohpoh leh a gilou pen pan zong mi hoih ki-it ahi. Mi thumang, mi dihtat, elder te upate zahtak thei, mi common sense nei, presence of mind nei kichite hi mi pohpoh na it ahi a. Tua mi hi nin hi, amah zong hi mi thumang, nu leh pa thumang tak mai ana hi ziak hi kei zong ka na it a. Khat tum la velai kin bawl a, ka naupa Haulun vel toh zong hi na kipawl ahi a, tu sawnsawn a. A ban ah hi, Pa David te nupa zong hi thupi kang sa mahmah a. Na determination uh hi thupi kang sa. Pasian in hichibang te a dia lungke lou ding a hi ginna hong pia ding in ka gingta a. Midangte hi la chu kidou zou lou maithei hi, kisum zou lou maithei hi, a nupa uh chibang a nu hi thupi ka sa. A ban ah hi mi hoih kichi hi leitung gol lua ding ahi lou ziak in Pasian in la zel pai pe hi. Mi hoih, mi pha, mi teng toh kituak kichi kum sawtpi dam kichi kiza khol lou ahi. A naute gel zong, never lose heart. Both of you continue to struggle. Your father and mom is there. Your uncles, your relatives are there. Don't lose your heart. Tua hi hin, pau teng leh ka nupa uh ni a thei den ding in, zong phone dong khat kan sei ding uh hi. Zong, U Siambawi, mangpha kha tung in, lam kong hu tua, ka pian a pat in a, ka nu nong beisan, leh zong hi zah tak hi tui lua nam nai ke lamdang ka sa. Ka aw zong bei zong lamdang ka sa, ka hi, ama mai, ka hi lam teng ka hi te ki ka. Ka tapa min zong Siambawi ahi a. Ka lungsim na tawh. Ka u ki suak thei lou. Ka hau nau. A lehlam a ka na gelh kha in ka mu khial kha ngai chiam leh Biaklian leh innkuante amau i han masa hi. A zou te leh individual te'n continue kia hi. Leh kou zong tuni a hiai kei Biaklian pawlkhat in David chi'n hong thei om a, kou lam, David ka tapa zong Siambawi mah hi a, kou lamte bang na thei kei leh na kei ding bang na sa gawp bang om zezen in a. In tuni a hiai Siambawi hong nusiatna tung a lam khat ah ka ngaihsut chiang in a mite a pate uh in amau a tate uh tung a sum tampi seng hi napi in a tate uh lohsa cheng khat zong zang man lou a nusia. a paisan khin tampi bang om, tuate lak ah mah a tua chi hilou a, a nu a pa thu mang a lawm leh gual leh hiai khat khat, khat leh khat te thu hong genna pan in a, i zak chiang in a mi hoih dan, a ithuai dan i thei diak a, amah Siambawi ka khawmna ding un a ka zi leh ka nau hong pai thei ua, kou teng in zong amah khawh gige na ding chi in a tangchin pon khat sang ni. Well, hichi thei ahi a, ithuai taktak te Pasian in a la zel a. Ei zong amah bang a ni khat ni chiang a thei khollou pi a si chiat di hi chi hi hong phawksak a. Ei a dam lai teng a ding a kisingsakna ding a Pasian in hun hong honsak hi chi in la thei chiat leng chi hi ken kang gen ut, kang gen ahi a. Siambawi bei hi ka pawtna pen mah a. A nu Ngailun toh hi kou hi Behiang khua ka hi ua, Behiang khua kuan ka hi ua. Ka tapa Minlal toh hi Siambawi hi kigual ahi ua. Ka it petmah ua, ka ngaina petmah ua, ka sunpi nau kou Minlal toh puan khat kong seh de. Kei leh tuni hi, ei mimawlte hi chibang a thupina i tam chi hi kipahhuai chi lou ngal hi, kei dia om kei a. Leilung gimna hi kei zong hi dan a dan a ka na tuah hi a. Hileh zong hi Pasian hi mi hoihte a it a, i khattuam pawlpi, i mi i sa in zong itna tampi toh sunpi a, ka puahnatpi a, a dawpul in hi ka ngainatna hin a nu lam toh kisai ahi in, a koi lam toh kisai ahi in, puan khat ka pe uh. A ding pawl i tam ua, tahsa hal lou ziak a gim zong i um ding ua, hitaleh zong Siambawi ngainatna toh i thuak kankan nalai ding ua, pastor pa i hat nuam ta ua, himahleh amah i hat masang in hi mipi in la nihna, Mel in thei vang chih pen hi Christian-te i kintat uh ahi a. Pawlpi sik leh tang in lungdamna kipahna kong kawk sawnsawn a. Tua ban ah tuni'n hun kibichih tak a zang ding a i om lai in, thawveng tak leh hun nuam tak a i zat theihna ding a vai ngawmsak Pastor Reverend Late Lal Haokip, Pastor the Johnny Church leh member zong ahi, South West Christian Cemetery Association a member ka na hi. Hun paisa leh mailam hun ah na huh ding leh ham leh pau kithei tuah tengteng in cemetery vai toh kisai a na huh thei ding mi khat ahi chih pulak kawm in, amah tungah tuni'n hun nuam tak hong zatsak manin, ei ban ah nawh mahmah ding, nawh ding mi khat om ahih lai in, a tuam ah hihsak in, tuni chiang tan a tu hun tan a hun thawveng tak hong zangsak thei ahih manin, amah tungah lungdam thu i puak masa uh ahi. Tuni'n hun sau ka la nawn kei ding a, Laisiangthou thu zong tampi ka sim nawn kei ding a. Zani hi vai toh kisai information a ngah mahmah pawl ka hi ding a. Dak 9 leh minute 31 in telephone ka na ngah a. Ring hong pai a, ka na pick up chiangin Siambawi si ta. Siambawi brought dead chi in a thu a la bangmah omlou. Siambawi zaw kingai lua hi. Zong a diakin fellowship bangin ki-loss mahmah ahi. Sunday school naupang hoih mahmah ahih manin ki-it ahi. A nu a pa itna zah bangin ki-itpih ahi chih tuni'n pawlpi sik leh tang leh hi mun a kalsuante tengteng sik leh tang in, a suangtu nu leh pate leh a sanggamte na zak dingin khatvei a velin keimah itna in kong puang khia hi. Ki-it ahi, kingai ahi. Tua manin tuni'n thu sau ka gen nawn kei ding. Zanin deihkhawk takin ka lungtang a om pen ahihleh Siambawi in zan ven khat sung bang phet ahi. Amaute tuilian bangin na taimang a, khang khat ihmu bang phet ahi uhi. Zingsang a Toupa dawnkhia bang ahi uhi. Zingsang in a hong pou in, a hong dawnkhia a, nitaklam in a phuk in, phuk in a om a, a vuai hi. Tuni'n tua bang ahi mihing hinna. Tuni'n tua bang ahi eite i hinna uh. Ecclesiastes thuhilhtupa in bang gen hiam i chih chiangin, mihing in a hun a thei kei hi. Siambawi in a thei khol di aw, a mang khawng bang in a kilam di aw, chi bang ngaihsutna om vungvung ahi. Ahihhangin mihing in a hun a thei kei ahi. Ngasate len gilou a, a awk bang leh gamsate thang a khatvei thu a, mit phet kalsang a gang zaw a, kisai chet a a awk a, mat a, hen gak a a om bangin, mihing hinna tua bang hi ding ahi. Tua bang bang zong nang a hi ding ahi tuni'n. Tuni'n sanggampa, i tapa, i naupa, i mahmah amah in thuchah a neih pen, u leh naute, Toupa thudikna, His faithfulness. Numei kianga nau na pai ding ahi, genthei takin. Pasal kianga khua-ul pawt in na na sem ding ahi. Gul kianga kithol in tua kipan dingin na pai nawn ta kei ding a, kithol in na pai ding a, leivui na vak ta ding hi. I nisim, naisim, a minute, a second a, a hun a ni a kha in, tua teng kimu den ahi. A vang kim ah tuni'n Toupa'n a sehkholhsa sihna, appointed time a tun chiangin Toupa'n natna poimoh sak lou ahi. Cancer poimoh sak lou ahi. Hing hat hoih pil lai, a hat mahmah, tua nang Toupa'n a hun a seh chiangin zat thei hau ahi. Tuni'n tua bangbang ah eite'n zong tua bang zang ding hi, chih tuni'n tua thak leh ham deih huai ka sa ahi. Tangval thahat laite zong tua bang hi thei ahi maw. Dam laite zong tua bang hi thei ahi chih kha phawk in, natna nei masak hun lou ahi, Toupa hun chiam. Toupa'n a hun chiam kha, a hun geihgei a na toutou ding ahi chih phawk kawmin, tuni'n Toupa'n tua i hinna bangmah lou ahihdan a telsiam dingin, sanggampa, i tapa it mahmah Siambawi tungtawnin, Siambawi luang tungah, michih lung tungah thu hong genin, mihing hinkhua hong khel leh, i hinna, i tatdan, i gamtatdan khel leh chih, tuni'n, tu thusam leh i kideihsak thu i puan uh ahi. Toupa'n a thusiangthou i simte leh i kikupte, tawmchik a i gente, i tanchil a dingin thupha piaksak ta hen. A bulpatna, amah zahtakna, Siambawi zahtakna i ding ua, tuin zong a tawpna mahmah ding ahih tak manin, amah i ding ngaihna, i lahna, i zahtakna leh amah toh i kikhenna zong hi dingin mipi i vekpi'n a ding nailou tung dingin, minute 1 silent in i om dia, ama hoihna chitna leh a mel kawmte lungsim mit kha en in, sun in, a hun i sunna, i sunna a tawpna hi dingin, mipite i vekin i ding ding a, a tawpna a keimah in thungetna toh hong pang ding a, tua zoh chiangin tangvalte in a luang tua mai in, photo session tawmchik khat i neihsak ding a, tua zoh chiangin tangvalte in han puk lam ah kua in funeral program service tawmchik zang a, leivui a siam, leivui a kik kik ding Toupa thuchiam, a sukam tung dingin i kichial, i kilasak uhi. Awle, u leh naute, tuni'n Siambawi i chiat ua, i ngai chiat ua, amah i sunpihna in, mitsi thei mitsi in, ngai ding te in minute 1 in a lai, amah zahtakna. Ka ngaih nin khulna gam hong galetsak in, zaisa ning lungkham na meizing nuai ah zong. Aw nopna gun gal khat ka tun chiang, lungkham leh dah a ka khensate, ka Toupa mel liamsa zaisak pi ning, tua vantung pa pal tawntung ta ding. Na thutakna, na Pasian hihna, nangmah zang leh tuni na tangtawn a lamdang ngeilou, kikhel ngeilou, a thuchiamte tungah A gen tawntung Pathian, Toupa nangmah kong neih man un lungdam in na kiang kipahthu kong tun ahi. Toupa, tuni in ka it ka ngaih mahmah Toupa Pasian Siambawi. A leitung nuntakna Toupa Pasian nangman accident te tungtawn in lakkhiat sak in, nangman na deih na it na ngaih, koute itna zah sang thupi zaw leh hoih zaw a, it zaw sem a Toupa Pasian na it na ngaih na lak ta. Tuni in leitung mi na thupiak dungzui in Toupa, kapte kap khawmpih ding. Pa Pasian, lusunte sun khawmpih ding. Toupa Pasian, tua bang a na thupiak dungzui in khat leh khat a nai gamla pan in Toupa, tuni in na kong kalsuan khawm ahi. Pa min la ompih in la Toupa Pasian amaute, Toupa Pasian tuni in hih sihna tungtawn in, aw Pa Pasian, a sia lam hilou kingaisia lou in, a hoih zaw a pha zaw lam a Toupa nangmah lam a Toupa tha ngah a tan theihna ding un, na van khamuanna in ompih in kithuahpih inla Toupa Pasian, nangman na piak, nangman na deihna bangbang a la ta na hi chih a pom siam dingin Toupa nangmah in amaute leh ompih in kithuahpih dingin na thupha na gualzawlna na ompihna na khamuanna kong ngetsak ahi. Aw vanglian ka biak ka Pasian Toupa, tuni in leivui a siam leivui a kit kik ding mihingte ding a mun na chiamsa Toupa, lei leh pumpi leh taksa leh si leh sa in luah theilou ding ahi. Tua manin tua bang ka luah theihna dingin Toupa Pasian ka vo kikhelna dingin Toupa tuni in leivui a siam leivui a kit kik ding a Toupa na thupiak dungzui in tua bang kin sai ding ka hih lai na khai mong ding kithuahpih dingin na khut sungah kikensak in ka hondamtu ka Toupa Jesu Khrist min in kong ngai. Nisim ka kianga hong om den in Toupa, kei zong nang kianga om ka chim lou. Ka ngaih nin kholna gam hong galet sak in, zaisa ning lungkham. Ka maigun gal a khuapi nuam om hi. Tun ding ngak lang khuapi et lou. Lungdeih itte teng om khitna, mun nuam in gal et khol thei keng. Aw, pai lai hi hang, tut khol kei ni. Toupa hatna muang in, khuapi et lawm zuan ni. Tua khuapi et lawm manaw in pai ni. Thanem lou bah lou in pai ni. Galmuang mun peuhmah om kei hi. Toupa kiang i tun mateng ni. Aw, pai lai hi hang, tut khol kei ni. Toupa hatna muang in, khuapi et lawm zuan ni. Theitel peuh leng maw phat chim ta kei ning. Gal launa mun ka om mah zong, vantung vangliatna i tun chiang, phatna la bei ngei in um keng. Aw, pai lai hi hang, tut khol kei ni. Toupa hatna muang in, khuapi et lawm zuan ni. Vantung Kha Siangthou hong pai kik in, lungsung mawhna a khak hong in, na gam et lawm a hong paipih, nopna bei ngei lou na. Leivui a siam, leivui a kik in dingin Toupa kammal ngah leh mu i hih manin a thuchiam, a thupiak dungzui in tuni in, leivui a siam, leivui a kik kik ding a sepna, nasepna Toupa'n mohpuakna hong piak sem khe ding i hih manin, ni khat ni chiang Toupa Jesu Khrist a mi siangthoute lah van leh lei kikal ah hong pai ding a, pengkul ngaih taktak toh hong sap chiangin, tua hun chiangin misite a thou masa ding a, a hing leh a dam laite'n amaute eite'n i makhelh himhim kei ding uh ahi chih i Laisiangthou ah i mu a. Tua mah bangin tuni in hih misi leh mihing in bangmah omzia nei thei nawnlou ahih manin, nekhawm dawnkhawm thei nawnlou, kikumkhawm thei nawnlou i hihna ah, tuni in a muat ding a seh leh bawl, tuni in Toupa'n a thupiak dungzui in hih thei ding a i om manin i lung a dam a. Ahihhangin tuni in muat thei a tuh pen ni khat ni chiangin muat theilou a kaihthoh a om ding ahi chih i Laisiangthou pan i mu ahi. Simmoh taka tuh pen leh phum pen ni khat ni chiangin thupi taka kaihthoh a om ding ahi chih Laisiangthou ah i mu ahi. Tua manin ni khat ni chiangin i Toupa Jesu Khrist hong kilak chiangin eite sangin amah, amaute, a site, amaute pai masa ding a mitphial kal bekbek kikhia in Toupa toh kimu di, kimu in a leng ding uh ahi chih i mu ahi. Tua manin tuni'n i Toupa Jesu Khrist hong thupiak dungzui in, i biak i Pa Pasian thupiak dungzui in, Siambawi, tuni'n na nu leh na pa, nangmah hong suangtu na nu na pate ahi in, na u na naute ahi in, na mipih na sapihte ahi in, koumah utna leh deihna toh hong kham khol theilou ka hih man un, Toupa thuseh na tung a tung ta ahih manin, tuni'n aw sihna na gu koi a om ahiam? Aw, hankhuhna zohna koi a om ahiam? Kuamah hong lentang thei nawnlou ahihmanin tuniin Pa thuchiam bang dungzuiin, tuniin amah kiang a tawldam dingin na pai ta. Tua manin tuniin keimah Pastor Zangkholun Mangte in i Toupa thupiak dungzuiin, muatthei a tuh, muattheilou a kaihthoh a om ding, simmoh taka phum, thupi taka ni khat ni chiang kaihthoh a om dingin, Pa Pasian, Tapa Pasian leh Kha Siangthou Pasian min toh ka hong vui ahi. Amah mangphaih khakna leh itna ngaihna lei vui khe ding a, keimah in Pasian kiang a thungetna thulna sa benediction in hong kong khak ding a, tua toh chiangin, nang siamin, pa kiang a, Ole, u leh naute, mitsin Toupa kiang kipahthu genin, lungdam thu i gen di, om di. Aw, vanglian ka biak ka Pa uh Pasian, Toupa, tuniin ka sanggampa David Sote innsung bangkua sung panin gah masa Toupa Pasian Siambawi in, kou mihingte ngaihsutna leh gen zel leh kam thusuak panin a hun lou bang takin ka chi zel ua, ahi zongin Toupa nang a dingin a hun tak ahi. Tuniin na deih a, hoih na sa a, pha na sa a, tua manin Toupa Pasian na kiang a khawl tawldam dingin leitung gentheih haksatna, buchinlouhna leh lungkham mangbatna, it leh ngaih teng kikhenna mun ah Toupa khosa leh hing dingin na deih kei a. Tua manin zani in na la khe ta Toupa, tuniin koute'n ka it un ka ngai mahmah uh ahi, ahihhangin Toupa, tuniin koute ki-itna toh bangmah piang thei nawn kei a. Tua manin tuniin na thupiak dungzuiin leivui a siam leivui a kik kik dingin, muatthei a tuh muattheilou a kaihthoh a om ding leh, simmoh taka phum pen thupi taka kaihthoh a ni khat ni chiang om dingin, nangmah min pansanin Toupa, tuniin kong koih lut uh ahi. Ahi ka lungsim uh a thawm hau a, a suangtuah nu leh pa bah Toupa Pasian, a sanggam a pianpih a laizawnte thawm hau in dipkua in leh Toupa khava in a om uh. Nangmah Kha Siangthou in amaute ompih leh kithuahpih dingin, na van khamuanna in amaute khamuan dingin, hih sihna Toupa Pasian amau innsung, lou sung, bangkua sung leh pawlpi leh a chi a namte adingin Toupa Pasian lesson hoihtak ka lakna uh leh ka zilna uh hi dingin, sihna manpha hong suaksak ta in chiin na khut sungah kong kipia uh ahi. Tuin van khua leh tui hihna ngah leh tang dinga hong siam i biak i Pa Pasian leh i Toupa Jesu Khrist kiangah thupinate, pahtawinate, lalnate khut sungin om hen la. Tuniin Siambawi ka tapa uh, amah it leh ngai a sak leh khang pan a hong kalsuan a, nai gamla pan kalsuante tengteng kiang leh, munchin gamchin a nangmah it a nangmah ngaite tengteng kiangah, Pa itna Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou pawlna leh kithuahpihna leh khamuanna tu leh tangtawn ka lou a ni bang a tangin ngam tawntung ta hen. Amen. Aw Pasian, nang lou lawm dang nei keng, ka lau kha zawngkhal tha hong dim dingin. Ka dahna khempeuh hong thuakpih ding, nang lou lawm pha zaw dang mu zou keng e. Aw, hong zui ning maw, lampi haksa mahleh, dawimangpa in ka lam hong khak mahleh. Aw, hong zui ning maw, sinlamte pua in, na paina mun peuh ah zui ning aw. Aw ka khe in siatna lam zui in, ka khutte mawhna bawlna khut ahi. Ka lungsim ngaihsutna khempeuh zong, huaihamna leh gitlouhna bek ahi. Aw, hong zui ning maw, lampi haksa mahleh, dawimangpa in ka lam hong khak mahleh. Aw, hong zui ning Kilawmna neilou hong zuan ing, aw Toupa, hong maisak aw. Aw hong zui ding maw, lampi haksa mahleh, dawimangpa in ka lam hong khak mahleh. Aw hong zui ding maw, sinlamte pua in, na paina mun peuh ah hong zui ding maw. Aw hong zui ding maw, lampi haksa mahleh. Gen lam panin a, hong zang khawm lehang chih gelna nei in, hong za sak ua. Pan thei ding in mun a i om manin a, tusia, lasia, hong khaktan ding bangmah omlou ahihmanin a, masapen in a, i biak Pasian min i phat a, phatna in a, manin a, Toupa min a. Nang vanglian ah kikemsak in Jesu min toh ka ngen hi. Amen. Tuni a Toupa pa ahi, ama min zang a kimukhawm Siambawi, Siambawi pi in a hong phone in, ahi teng a lah vai bangmah ko gal apan in a hong sai theilou ka hihman un, nangmah in a kisam teng inntekna na lak ding ahi hong chi in, a chiang in a, la zong tel a, zan in a thugenna gen ka chih luat hia. Ka gen kha kei. I kimuh kik ma tengin, kimuh kik ma tengin, a tuan sung gal khat a chih tuan a kei. Deih mahmah, huai teng a sak teitei ding a chi a. Ahi zongin a program kikoih khe khin ahihmanin a, hong kigen thei kei a. Tua chiangin a, Siambawi pi in hong gen ban a, Siambawi pu ahi, Zamuanthang in zong hong gen kik. Tua bangin a, a dal ahi chi hi, chi na hong gen a. Tua khit chiangin a, India hi Kausuan Sut Khansuan in a zong India na. Tua bangin a, ahi thei dandan in a, bai lo na chiang lo ni na ni. Noah om khawm teng mai na, na zang. Nidang in a zula kichi in, khat toh, la kihen, suan tung tung na, bang tin na, pai man na, ka tu toh, toh pom na ka pe ma le mo. Na chu bang na, a toh ma tam hilou na, la kihen na di na. Oi, i ki pa ko tang pe le mo. Sia tun la, tua kawmkawm in, niang don kawm in, la i sa ding a hi. Pute'n a na tu, tu na it dan, tu hi ka muh chiang un hi, kou tute'n a hi, a itna, noute ngaihsakna hang, noute panpihna hang a hitan tung pen tham lou na, kou hong hih ding amau, kong pai, kong hih ding zah hong hih zou lou zaw ka hihna uah hi ka kisuang lah mahmah mai ua. Noute itna, noute deihsaknate ngah mahmah mai na. Ama ding ahi teng a pumpi om pen. Pu Dalte tungah a melmuhna in ahi bel khat. Khampi, Khampi te tang in a. Tua zoh chiang a Zenthang. Na nih un a maw a pi toh. Tuangpui ti, Peuman ti. Mimin, au ahihna hang tak a, bangkim aman buaipih tou ahihna hang tak a. A tawpna, engte chiang leh, a finishing i chi a mai ki a hualna, ko, India lam apan in a, kangvan nuam sawtsawn a, hi teng a a papi, Delhi a papi om, ahihman in a, a papi kong pe sawn mai ding hon a. Toupa Pasian tungah lungdam thu i gen a, amah in a hun zoh thei hi chiang a, ken dahhuai sa mahmah i sak pen aman a hoih bang a, a sak zawk ding hong tungsak ahih chiang a, tua pen i up tentan ngai ding hi in a. Pute chih pen gen nawn thak leng, poimoh mahmah ahi leh, poimoh chih pen ana om sa hi in a, a manphat dan pen kithei sem, thinlung a thei semsem a. I vekpi un a gen khol liam ding a, a pute hita hen aw, inntekte lam ban, mai bang, khol leh pute na vek un a. Lungdamhuai, noute nong itnate uh, koute'n bel hong thuk zou ngei lou ding. Neih leh lam hita leh, pilna siamna in hong thuk zou ngei kei ding uh. Ahihhangin, tua sang a thupi zaw i neih uh i Pa Pasian in a, a zah tampi in a hong thuksak hen la, thupha hong pe ta hen chih hi kou innkuan lam pan thungetna hi. Lungdam ei, tua teng hong gen ding. Haksa lua sa kei ni, leitung i nuntak sung a i tuah ding mah hi. Tua ei tuah bangbang ding hong chan in hong tuah ding ahi chih pen kikhamuan in a, Pasian lam mah tak kheh chih hong pang leu chih hong deihsak in, lungdam ni. Na tuni in a, sep ding kilawm kituak omna tampi om ding a, i sep khak louh zong om ding a, i gen khak louh zong om ding a, tua chiang a i gen khak teng lak a, khengval zong om kha ding ahihman in a, tuate khempeuh, i biak Pasian in a, a khengvalte mohmaihna hong pia hen la, i gen khakte i tankim chiat a ding in a, thupha hong piaksak ta hen chih, ka thukhupna ahi hi. I pu i pa ngeina khah suah lou a i zuih theih pen, lungdam uh ka sa mahmah a. Minthanna leh pahtawina leh vangliatnate nangmah hong thusak in, tuate khempeuh a sisan manpha toh hong tan, hong gumpa Jesu min in na panpihna ngen in na kiangah lungdam kou in ka hong thum uh Toupa Pasian aw. Amen. Nidang lai a, nidang lai toh kibang chi tung na hoih lai. Na itna toh lungtuak a kikhol khawm sate, koute ka kikhen chiang un aw Toupa, hong hehnem ding omlou hi leitung ah. Toupa Jesu aw, om den in kou kiang. Aw, om den in Toupa Jesu kou kiang. Hong ompih in lungzuang khongai koute. ta in ka lungsung mawhna a, tungthang van aksi sangin na tang zaw, na mel a lungmuan leh nuamna om hi. Aw om den in Toupa Jesu kou kiang hong ompih in, lungzuang khawngai koute. Na mel in lungmuanna om hi, kong it bei ngeilou di. Na gam lunggulh in hih leitung pan gal et in, kinsa gual ngaite leh Toupa omna. Gibang khenna thu kigen kik nawnlou, tun ding ngaklang hih leitung nusia in. Aw om den in Toupa Jesu kou kiang hong ompih in, lungzuang khawngai koute. Na mel in lungmuanna om hi, kong it bei ngeilou di. Ka mitkha in ka mu hi ka Toupa, laina kimuai ku muala singlamte. Kei hong it lam ka chei hi ka lungsim. Tem khat sik bek kite aw, khandawn chia bek kite aw, khangtou sang ni maw, Siambawi za ring a chi ni. Bek tu na. Bang, i ding kilawm bang, i kha lou bang, nangmah di lou mi tu a sep bang ka ni kha bang. Nangmah di lou ka Tou Jesu. Ka Toupa deilam semin itna thu ka gen lai, zonna leh natnate in hong tuam zel a. Ka hotpan hong mangngilh kei a hau ka Tou Jesu, amah nei bang lungnopna toh hong dim hi. Aw Toupa, na singlamte kei a ding manpha in ithuai pen hilou maw. Nang kiang lou kua dang kiangah ka muangin ka om thei dia. Lunglai a ka ngaih chimlou ka Tou Jesu. Lei a gentheih thuak mahleh ka khualzin hun bei chiang, kham kong zingte tawnin kei ka pai ding a. Ka hotpan kei hong dawn ding, khitui hong nul ding a. Albang dah nawn kei ning maw tua mun tun chiang.